Na omojumbe gose oyo oinkorigia ekerogo ki'obojumbe ime y'ebunge ya Nyaribari Masaba, omosike Ben Momanyi, nigo aboririe eserekari ya Kenya Kwanza ekoragwa nomorai bw'ense omosike William Samoei Ruto koinyora omonyaribari ase eserekari yabo gose eserekari yaye. Koreng'ana nomosike Ben Momanyi nigo eserekari yanyara koba gekweba omonyaribari ase ense entunde entang'ani kegima ensemo ya Nyaribari Eyobwatire Nyaribari Chache na Nyaribari Masaba etabwati omonto gose omokori emeremo omonene ase eserekari. Boigo nigo omosike Ben Momanyi aboria omojumbe bw'ebunge eyio omosike Daniel omosike Doctor Daniel Ogwoka Manduku koenekia buna ngoikeraneria are abamenyi b'ebunge ya Nyaribari Masaba amagenderero buna chibunge chinde chigendererete gokoria buya. Na Nyaribari Chache this is the first time history totabwati echikei chinsemo chionsi ibere. Gese omosike mache gwarwa ororo, narenge obo buna eminister, ontigere agatigera onde, nogosia agatake over. Lakini ntemineti ng'a ntobwenereti koba compared ase eserekari eye, kwamanya eserekari na eyaito, na eserekari narwanerire naende na eserekari ende. Nagoteba igaa abana baminto, ase amagenderero a Nyaribari na Gusii engima, epresident ntogwanchete naende. Nintwe baria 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 toichotie egekabu karia, naende intwe baria togochia goichoria egekabu eke. Egento twagosaba omowasiri Migosi, aikaranse inse na omo na epresident yaito, epresident nenyanchete abanto baye. Baikaranse inse, batobangere amang'ana a Nyaribari. Ekero batobangire amang'ana a Nyaribari, naende nagoteba mono mono, epresident okorire chiproject chinyinge, amang'ana a affordable housing, riere keroka, amo na esukuru, oenanie chibesa, gocha gocha. Bono egento kere eproblem, goika totware abana baminto bare eserekari eye, ekero abanto baikaransa on the table round, naende twatoka ntore represented. Within all chiconstituency chionsi pi, only the constituency etabwati erami ekobekwa just only Nyaribari Masaku. Gose kore omwesimwa Chaveti, okorere amagenderero, gose kore omwesimwa Osoro, okorere amagenderero, gose kore omonto ya Alpha, okorere amagenderero. Lakini ekero kwena back to Nyaribari Masaba, we don't have a road. Para ntanya korosiwa. Since epara yabegetwe erami, timaeti, machogu natemete koacha ebirasi, naye manduku nakonya gotema nere. Of course yaya lakini bono manduku chipara chiabeire chimbe. CDF eye naki ere? Inki ataikobangera ere abeke erami eyemo, within Nyaribari Masaba.